Bonjour à tous. Bon, une petite vidéo pour montrer un petit peu un problème apparemment courant sur le DRZ. Donc là, je suis en position off. Et quand je mets sur on, bah, il se passe rien. Pas de lumière, pas de compteur et évidemment pas de démarrage. Alors j'ai ouvert le bordel là et j'ai déconnecté le connecteur vert là qui va là. Donc ils sont branchés. Là, pour la vidéo, je l'avais déjà débranché, hein. J'ai sorti les connecteurs. Donc là, vous voyez, là, il est. Voilà. Donc ça, c'est le connecteur. Et là, vous avez les broches qui sont prises. Donc pour les sortir, j'ai utilisé ça. C'est un jeu d'outils que j'ai acheté sur Wish ou AliExpress. Il y en a deux. Avec ça, vous démontez à peu près tout. Donc il faut glisser. Alors j'en ai pris un assez fin, pris quelque chose comme ça, et vous le glissez là-dedans, dans le trou là, pour appuyer sur les petites languettes. Je vais vous montrer. Hop là. Vous voyez, il y a des petites languettes. Alors, est-ce qu'on arrive à faire la mise au point? Voilà, ici. Non, on voit pas avec le téléphone là. La petite languette ici et sur l'autre. La petite languette qu'on voit là. Il faut appuyer dessus pour pouvoir le sortir du connecteur. Donc on va nettoyer tout ça, peut-être resserrer un petit peu l'écosse là, et on va tout rebrancher. Bon, je vais utiliser du nettoyant contact et une brosse en nylon en laiton pour nettoyer un petit peu les contacts, enlever la corrosion, ça fera pas de mal. Alors il y avait un petit peu de jeu ici à l'intérieur de la pièce. La cosse là, elle bougeait un petit peu. Donc avec une pince, j'ai resserré légèrement ici, juste pour que ça fasse bien le contact. Et puis bah là, c'est beaucoup mieux. Voilà, avec une main, j'arrive pas, mais je vais poser le téléphone. Voilà, et là, c'est beaucoup mieux. Il y a plus de jeu, ça tient beaucoup mieux. J'ai aussi redressé les petites languettes là, pour que ça rentre bien dans le connecteur. Et puis on va remonter tout ça et on va voir ce qui se passe. Bon, ensuite on va remonter le connecteur vert en remettant bien en remettant bien la fiche dedans et en veillant à ce que la petite languette, est-ce que ça veut bien faire le point? Que la petite languette vienne bloquer, ça fait un petit clic quand on le met dedans. Bien sûr, j'avais fait un petit schéma pour m'y retrouver. Bon là, vous le voyez pas à la caméra parce que c'est pas très net, mais l'intérieur du connecteur ici, là, il est un peu sale, donc je vais nettoyer aussi avec un petit écouvillon. Donc là, je vais utiliser un petit, euh, un petit écouvillon là que j'utilise pour nettoyer ma pipe. Alors je sais pas si on voit la vidéo, mais celui qui est là, en bas, en bas à droite, il était un peu sale, alors j'ai voulu nettoyer. Et en fait, je me suis aperçu que je pense pas que ce soit du sale. Ici, on voit sur le côté, je sais pas si vous voyez en vidéo, mais sur le côté, ici, là, c'est un peu noir.
on dirait que le truc a fondu un petit peu, a commencé à brûler. Et ça pourrait s'expliquer par le fait qu'il y a un peu de jeu qu'il y avait un peu de jeu dans la connexion. Et quand il y a du jeu dans la connexion, bah, ça peut faire un petit peu des courts-circuits, quoi, enfin des étincelles ou, je sais pas, ou surchauffer, quoi. C'est assez courant sur les Suzuki avec ces connecteurs verts de merde là. Donc voilà, on voit le noir là. Vous voyez ici là? Là c'est tout noir. Donc je pense pas que ce soit du sale. Donc je vais peut-être essayer de remplacer ce truc-là par un nouveau. Parce il a peut-être pris un peu de jeu, il s'est peut-être un peu abîmé à l'intérieur, je sais pas, on verra. Donc je vais peut-être en mettre un nouveau. Et en plus, c'est pile, je viens de regarder, c'est pile la connexion du fil rouge qui va directement à la batterie. Donc c'est ce qui amène le jus en fait. Donc c'est peut-être aussi une autre matérialisation du problème. Bon, finalement, j'avais un connecteur blanc qui traînait chez moi que j'avais déjà acheté pour faire d'autres réparations sur une autre moto. Donc j'ai branché, j'ai vérifié, hein, les fils sont bien branchés comme il faut des deux côtés. Et voilà, c'est bon. Et puis ici, quand on gigote le truc, voilà, ça marche bien, impeccable.